أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Maka apabila engkau dengar akan iqamah atau qomat, maka kata olehmu seperti yang dikata orang yang iqamat. Nah, ini semalam sudah kita membahas masalah ajan, adab-adab azan, serta menjawab lawan ajan. Nah, kemudian disambung dengan qomat. Maka orang yang qomat, kita disunatakan untuk menjawab qomat tadi seperti jawaban orang yang qomat itu. Nah, ya kah? Sama kaya ajan semalam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jawabannya Allahu Akbar, Allahu Akbar jua. Asyhadu an la ilaha illallah, jawabannya asyhadu an la ilaha illallah jua. Kemudian asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jawabannya asyhadu anna Muhammadar Rasulullah jua, ya kah? Nah, hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah semalam. Kemudian hayya 'alal falah, la haula wala quwata illa billah. Nah, di qomat itu ada yang lafaznya qad qamatis shalah. Nah, yaitu sambungannya, ya kah? Melainkan pada katanya qad qamatis shalah, maka jawab olehmu dengan katamu, aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ardu wa ja'alani min salihi ahliha. Nah, jadi bila mendangar orang qomat sampai kepada lafaz qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah, maka jawabannya aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ardu wa ja'alani min salihi ahliha. Nah, kemudian sambungannya Allahu Akbar, Allahu Akbar, sama mintu jua jawabannya, la ilaha illallah mintu jua jawabannya. Nah, ya kah? Jadi azannya sunat, dijawab sunat, qomatnya sunat, dijawabnya pun sunat, ya kah? Insya Allah paham aja itu sudah. Nah, ujar Imam Sayuti, sidin menegasakan dalam kalam sidin, panderan sidin, ujar sidin, man lam yujibil adzan, orang yang kada mau menjawab ajan, ya kah, yukhafu alaihi su'ul khatimah, maka dikhawatirakan kalu-kalu, ya kah, meninggalnya su'ul khatimah. Nah, jadi dengan tegasnya Imam Suyuti itu, barangkali itu menggugah nang asalnya mungkin koler dan malas menjawab adzan dan qomat, mau menjawab. Nah, ya kah. Kemudian pulang itu menjawab tadi, ya kah. Nah, adapun qomatnya, di antara adab orang yang qomat, di antaranya adalah Yang qomat itu adalah yang adzan tadi. Nah, artinya munnya urang nang adzan lalu inya kada qomat, kada papa, ya kalo lah. Cuman adabnya, nang sunnatnya bilanya adzan inya nang qomat, ya kah? Karena ada jua terkadang urangnya kadadaan, ya kah? Inya adzan, inya qomat, inya imam, dan inya sekaligus makmum. Nah, soranganannya di masigit. Kebetulan tagana di kampung hantu kah kikira. Dadaan urangnya. Bewirid soranganan, cumannya kada putus asa membawai urang. Nah, tatap ja ajan, tatap ja qomat, tatap bumek. Siapa tahu jarnya ada urang kena singgah kah atau urang ada tabuka hatinya, cuman mamaksa kada. Nah, iya kah? Itu di antara adab, ya kalo lah. Nah, kemudian orang qomat itu talaju pada ajan. Cuman kada jua laju banar, ya kalo lah, talaju pada ajan. Jadi kalaunya disunatakan talaju pada ajan, berarti nang bagusnya kalimatnya itu disambung, ya kah? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Gabung. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada usah bawaw, di tangah tu kada usah bawaw. Ya kah? Tu menyambung. Munnya dipagat pang guru, boleh aja dipagat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, ya kah? Nang salah tu sama ini. Asyhadu an la ilaha illallah, hu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mati kah sambung kah? Ya kalo. Jadi bujur-bujur handak mati kah? Mun mati, hu-nya tinggal. Munnya besambung, buati hu-nya. Nah, ya kalo. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada bawaw, ya kah? Nah, sambungannya hayya 'alas salati, hayya 'alal falah, ya kah? Nah, bila handak bapagat, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Nah, mintu pagat, jangan hayya 'alas salah, ti hayya 'alal falah. Ti-nya tu tinggal bila bapagat. Nah, ya kalo. Kemudian sambungannya qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Sambung, mun handak bapagat, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Nah, jangan sama itu. Qad qamatis salah, tu qad qamatis salah, tu-nya tinggal. Insyaallah paham aja, ya kah? Nang kada tasalah tuh kalimatnya sama itu, ya kah? Apalagi sampai kalimatnya kodok mati kada besalah. Nah, maginnya ai luput, ya kah? Cuman mun kakanakan jangan ditagur. Inya mau sudah ajan, baik dibujuri sedikit ja daripada ditagur. Mun ditagur, ampihnya ajan seumur hidup. Nah, ya kah, supan inya. Tu nang anum lagi nang tuha. Jadi digamati, ya kalo lah. Digamati. Anu, Kai, pian di mana, Kai, mendangar kodok mati kada besalah tu, Kai? Adakah ulun mendangar ni nah? Anu, kalu pang ulun kada tabaca kitabnya, ya kah? Kalu pang ulun belum tadapat lagi di pondok-pondok pesantren. Kadada pang ja sidin kitabnya kodok mati kada besalah tuh. Cuman aku dadangaran jua, nang bujurnya ding nang kaya apa gerang. Nah, mau masuk sudah. Nang bujurnya kaya nang ulun dangar di pondok, di majelis-majelis, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Nah, aku umpat ikam jar. Hah? Nyaman aja kalau membelokakan mun urang sudah mau. Nyamunnya sudah mau dihantam ampihnya. Ya kalo lah. Nah, sama itu. Sambung ai lagi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah, ya kah? Hanyar doa, ya kalo lah. Nah, nang perlu jua harus diketahui, antara adzan lawan qomat itu, antara adzan lawan qomat, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ditulis oleh Datu Kalampayan dalam kitab Sabilal Muhtadin, ujar sidin, la yuraddud du'a bainal adzan wal iqamah. Kada ditolak bila berdoa minta lawan Tuhan antara ajan lawan qomat. Kada ditolak Tuhan, berarti diterima. Sahabat betakun, apa Nabi yang kami pinta? Yang kami pinta ni nah apa nang pasnya? Kan buhan sahabat ini alim, sahabat ini luar biasa, ya kah, beilmu, cuman tatap betakun nang bagusnya kaya apa wahai Nabi? Jar Nabi, is'alul afiyah fid dunya wal akhirah. Ya nang kita amalakan tu, para aulia, para ulama maulahakan wiridan kita antara adzan ya, lawan iqamah, ya kah? Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah, ya kah? Tiga kali rajin kita membaca. Nah, jadi minta afiat. Apa afiat? Afiat itu minta salamat. Afiat itu minta salamat dunia akhirat. Arti salamat, walaupun orang itu garing, tapi hati kada garing, salamat ngarannya. Illa man atallaha biqalbin salim. Biar aja dagangan kada payu, tapi hatinya kada menggerunum, salamat ngarannya, tu afiat. Nah, orang yang minta afiat lalu ternyata dapat bala, mun hatinya kawa tahan sabar apalagi syukur, orang tu kabul doa afiatnya. Ya kah? Nah. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, ya kah, Sayyidina Utsman, sidin kada tatinggal minta afiat nih. Cuman dalam akhir hidup sidin apa? Sayyidina Umar diracuni, anu, dibunuh, ya kalu lah. Nah, Sayyidina Abu Bakar diracuni. Artinya itu kada mengganggu doa afiat tadi. Yang penting hatinya salamat. Nah, ya kah? Tulak misalnya ke masjid, hilang sandal, ya kah? Hilang sandal ini kan bala nih. Maka kita minta afiat, berarti Tuhan kada ngabulakan lah lawan afiat? Kada, tatap aja Tuhan ngabulakan afiat. Mun hati kita selamat, hati kita kada menggerunum hilang sandal. Kada nang sampai minta umumakan lawan kaum tu beminggu-minggu. Maka nang diumumakan sandalnya betu beluang pulang tumitnya. Nah, sandal japit pakaian dipinta bahari. Hilang, ya kah? Ada inya hilang sandal biasa ai. Kehilangan sandal biasa ai. Kenapa? Jadi biasa aja. Karena inya bepikir, untung jua sandalku suah ke masigit. Nah, pulang ya kalu lah. Baik sandal hilang di masigit daripada sandal kada suah ke masigit. Pulang. Nah, ya kalu. Bakurban tujuh ikung urangnya nih, kan seikung sapi tujuh kawa, ya kalu, bilanya kambing seikung ja bakurban, diharagu sapinya, ya kah? Hilang sapi kurban tadi, kada abutnya. Kenapa? Inya kada umpat bakurban. Artinya hatinya selamat. Ujar inya, ini rajaki Tuhan nang maunjuki. Lalu sidin nak maambil, sarah sidin ai. Han, hati urang, ya kah? Tulak mulai Martapura misalnya, atau tulak mulai Banjar ke majelis Gunung Raja, ya kah? Ternyata di jalan misalnya macam-macam, hujanan lah, kada papa hatinya. Yang penting jarnya hujan kada papa membasahi awakku, ya kah? Yang penting aku kada basah di warung jablay. Nah, bujur jua, ya kalu lah. Basah di warung jablay berarti mandi wajib, ya kalu lah. Nah. Mudahan kita dapat afiat tadi, ya kalu lah. Nah, itu afiat nang kita minta. Karena kalau kita minta afiat ternyata dapat bala, ya kalu lah, itu kada mahaur lawan afiat tadi. Makanya afiat, afiat, sehat, sehat. Ya kalu lah, minta sehat wal afiat, biasanya kaya itu. Lalu garing kada papa, masih ada afiat, hati selamat. Maka hati ini kena nang di surga nang jadi muha kita, ya kah? Wajhuka fil jannah, qalbuka fid dunya. Muha kita kena di surga adalah kayapa warna hati kita kena di dunia. Bila hati penggerunuman, perangutan, ya nang kena di akhirat merangut aja muha, ya kah? Kadada dapat nikmat modelnya. Mudahan kita masuk surga berataan. Itu afiat sudah. Kabul segala hajat, salamat dunia akhirat, tuntung am doa. Nah, itu di antara yang sunat, di antara adzan lawan iqamat, ya kalu lah. Kemudian jar bagusai jua imbah ajan itu bacaannya Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Berapa kali? Lima kali. Buka Imdad tu langkap. Ya kah, Imdad Abah Guru Sekumpul. Kemudian pulang salawat pulang. Ya nang biasanya salawat yang dibaca, Alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Hanyar qomat sidin. Ya kah? Ada jua nang lawan surah An-Nas jua, ya kalo lah. Mun begamat guru boleh lah, kada papa, ya kah? Mun nyaring melajari urang, mun gamat ya kada papa. Nah, sama itu tuh. Artinya bahwa kita melakukan amal ibadah ini, mudahan harapan kita dipandang amalan kita ini oleh Allah dan dipandang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena terkadang banyak golongan nang mahawaiakan lawan sunnah. Kan adzan sunnah, qomat sunnah, sunnah ja jua jar. Nah, lalu gara-gara mahawaiakan sunnah, jangankan handak tamimpi lawan Nabi, ya kah? Amalan sunnah Nabi ja inya kada nggawi. Nah, sama itu. Jadi harapan kita menggawi yang sunat-sunat ini mudahan bedapat lawan Nabi tu ja sudah. Karena kita nih handak banar tadi bedapat, ya kalo lah. Nah, ini tadi adalah cara menjawab qomat, ya kalo lah. Ada ulama menyatakan bahwa menjawab adzan itu, memperkenankan adzan itu ada beberapa makna. Di antaranya, orang yang memperkenankan adzan bisa dengan cara menjawab adzan, cukup sudah, ya kah? Inya itu disebut menjawab adzan. Ada jua ulama nang bapandapat, imbah menjawab adzan, umpatnya sembahyang bejamaah, hanyar disebut memperkenankan adzan. Ya kah? Ada jua ulama nang bapandapat nang bijak, ya kalo lah, dengan pendapat sidin, walaupun kada umpat ka masigit, ya kah, adzan disahutinya, tapi inya umpat sembahyang di rumah aja. Sembahyang di rumah aja, menggawi aja lawan sembahyang, tu termasuk sudah menjawab lawan adzan. Nah, memperkenankan lawan adzan. Jadi itu tuh di antaranya. Kalau sembahyang soranganan, kan niatnya adzan tadi, hikmat rahasia adzan itu kan memberitahu, ya kah? Supaya urang tahu pada masuk waktu dan supaya tahu sembahyang jemaah handak dilaksanakan. Lalu kita sembahyang soranganan, ya kah? Bagus ai jua dibuati adzan lawan qomat, ya kah? Nah, bagus ai jua. Nah, kalau sembahyang sunat, kalau sembahyang sunat itu nida ngarannya. Arti nida itu nang kita rancak sembahyang tarawih, ya kah? Panggilan aja. As-salata jami'ah, as-salata jami'ah, salat tarawih rahimakumullah. Nah, itu ngarannya nida, ya kah? Panggilan gasan mengerjakan sembahyang sunat bajamaah. Nah, ya kalo lah. Jadi kada berataan sembahyang jua nang diajan diqamati. Sembahyang sunat cukup dengan nida aja, dengan panggilan aja. Sama kaya sembahyang hajat kan ada, ya kalo lah, qomatnya. Ada jua sembahyang nang kadada ajan qomat, kadada nidanya, sembahyang kipayah. Nah, ada perlu ajan, ya kalo lah. Kalau pang handak sembahyang kipayah, ajan lu sidin. Itu ngarannya kada pinandu, ya kalo lah, ilmunya. Sembahyang kipayah ajan tuh sama lawan kasus sembahyang kipayah besangu sejadah tuh. Sembahyang kipayah besangu sejadah. Allah yarham Abah Haji pernah berkisah di majelis, aku jar sidin pernah menyembahyangkan urang maninggal. Jadi masuk sidin ka rumah, ternyata nang ampun rumah ini betakun masalah sajadah. Guru, ampari kah sajadah? Tapi bijaknya Abah Haji, kada langsung sidin memadahkan situ-situ jua pada sembahyang kipayah ni kada besajadah. Jadi jar Abah Haji, berapa buting garang kam bisi sajadah, jar sidin. Dilawani sidin dulu. Digiring dulu, ya kah. Sekian guru ai ulun ada beisi sajadah. Cariakannya sajadah. Ini urang sambil bekumpulan aja nih, ya kah. Ampar kah guru? Ampar ja, jar sidin. Amper aja. Jakanya urang nang kada tahan tu lah hati melihat urang ni tasalah, ya nang bisa langsung bamai bungul nyawa ini, sembahyang kipayah kada bisa ja dah bungul ai. Kada, Abah Haji kada kaya itu. Jadi tuntung maampar jajak sidin ai. Jadi nang ngaran sajadah ini kan anu kaya bajamaah rajin, disuruh sidin barapat ja sidin barataan. Ya Allah, barapat. Jadi jar Abah Haji mungkin inya tahu kah tu anu ilmunya nang masalah kipayah tu kada usah basajadah atau kada, kada tahu lagi aku jar sidin. Yang penting sidin sudah melajari dengan tingkah laku bahwa sembahyang kipayah tu kada basujud. Itu kalo sembahyang kipayah tu kadada sujud, rukuknya aja kadada apalagi sujud. Mun basujud jua itu tatakuni kai tu. Aku jar sidin bakula banar lawan mayat nih. Ih. Alasan tapadasak banar ai enta. Kadada pang ya kalo lah, biar bakula kaya apa aja rakatnya, paraknya tatap kadada ruku, kadada sujudnya. Sama itu tuh. Artinya nang kita ambil tuh kadada istilah bakakarasan. Orang nang kada bakakarasan itu artinya hati sidin itu lambut. Orang hatinya lambut pasti bijak, belajar memahami urang. Ya kah? Kada mangarasi, karena bila mangarasi, takarasi ampun Tuhan. Behimat kita mangarasi, sakahandak kita harus terjadi nang kaya ujar kita, tu mangarasi ampun Tuhan ngarannya. Ya kah? Nah, orang nang bijak kada sama itu. Kada mangarasi lawan kahandak sorang. Makanya nang jadi guru ni luar biasa, sidin bijak, ya kalo lah. Lawan murid, ada murid ini nang pina lambat, bisa tatap digiring sidin. Urang 2 tahun tuntung sakulah, adanya 5 tahun sakulah kada tuntung-tuntung, ya kah? Al-kalamu, tia al-kalamu, tatap digiring sidin. Kada mau sidin mangarasi, ya kah, manyumpahi maginnya kada jua. Kalau pang bila kada dapat 2 tahun diampihi, kada, ya kalo lah. Kada mangarasi. Karena sidin kada handak mangarasi kahandak Tuhan. Amun kudrat tu balum bagawi, kayapa kita handak malihat, ya kalo lah. Artinya munnya Tuhan manggawiakan kudratnya, kun fayakun, jadi, ya kalo lah. Biar macal kayapa aja kananak ni nih, barakat nang guru tadi mamandang murid dengan ilmu, kebijakan nang jalan, akhlak yang luar biasa, mau ai inya ampih. Karena Allah mamandang perjuangan guru ni, nah, pandangan sidin luar biasa. Ya kah? Makanya kan jar Habib Ali, "Fanfalaqat baidatut taswir." Bila sudah pecah karongkong hintalu kudrat tu, cungul am urangnya. Nah, sama itu tah. Munnya kita behimat sudah jua mamadahi, malajari lawan murid-murid, tapi inya kada maasi, berarti Tuhan balum lagi mahandaki itu, balum. Ya, semalam tatamu lawan murid-murid Habib Qadri Balghais nang bakubah di Sungai Danau. Sidin mangisahakan guru sidin almarhum. Kami, jar sidin, aku ni lawan kakawanan ni dasar pambabal lawan mecal-mecalnya, jar sidin. Saking mecalnya kami, sidin tu bainguan ayam di bawah kataraan, di bawah rumahan tu ada kataraan ayam. Jadi ayam itu sidin di atas kataraan ayam tu kamar sidin guring. Jadi saban malam tu ayam model ayam bahintalu tu napa bunyinya nang katekek katekek inya kah di bawah rumahan. Nah, jar sidin ni bahintalu ayam unda nih. Dapati subuh hilang hintalunya, kadada. Nang disangiti sidin lain murid, "Yam, ikam ni dustai unda kah, Yam? Maka malam tadi nyawa babunyi, bunyi bahintalu, kanapa hintalunya kadada?" Hah? Iya kah? Isuk mintu pulang, babunyi pulang malam, pasti bahintalu nih, biasanya kan ciri. Bilanya bunyi sama itu, ayam bahintalu. Carii sidin pulang subuh, kadada pulang. Itu jar buhannya, kami nang maambili manjual tahan roko dua bilah, jar buhannya. Hah, handak baroko manjual hintalu paguruan, hintalu ayam maksudnya, ampun paguruan, lain hintalu guru pang. Sakalinya jar seminggu, iya nang sidin tunggui, pas babunyi ayam, turuni sidin am. Andak sidin bangku di higa kataraan situ, dicangangi sidin ayam tadi. Han, akhirnya dapat sidin jua hintalunya. Ih, artinya dasar bujur bahintalu ayam tu, cuman ada nang maambil, sarik kada. Han, luar biasa, ya kah. Model mentes lawan beguruan tuh model mentes. Ya nama ngetok rumah beguruan, "Assalamualaikum guru, makanan lu kita malam nih," jar. Wah, ayam makanannya ya lah. Sakalinya tuntung makan kanyang guru mariga, alhamdulillah nyaman banar masakan buhan nyawa. Di mana ayamnya dapat? Ayam pian guru ai jar. Tapi sarik kada. Nah, itulah akhlak-akhlak mereka nang luar biasa bijak. Mun bisul tuh belum pacah, belum waktunya pacah, kada usah dipicik-picik. Ya Allah lah. Mun bisul belum benanah, belum bemata lagi, kada usah dipicik-picik, belum saatnya. Kakanak tuh nah di dalam parut, jangan dipicik-piciknya, dasar belum lagi keluar, ya Allah lah. Ngaran belum keluar, kaya apa kada kawa dikakarasi, tarik behimat, ya Allah lah, melihat misalnya rambutnya, kalau lain rambutnya bener ai. Ih, tajuhut rambut umanya, akai jar nah, habis am kisah. Sakit pada beranak nintu. Bebisul. Ya kah? Cuman bagus ai nang handak beranak tuh dilarap dulu ya kalau lah. Jangan kasihan bidan maaritakan rambutnya keluar sudah jar. Ih, dilarap, pecabut mun tahan. Belarap munnya kada tahan, gunting kah ya kalau lah. Mun handak menggunting tuh tasarah pian ai lagi bentuknya, potong poni kah situ sarah ai. Bila pina koler salukut. Ih, maksudnya apa? Bahwa mereka-mereka orang yang bijak telah berhasil memahami af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mangaras. Kadada istilah mangaras. Sama ai kuitan lawan anak jua, mun dasarnya belum waktunya lagi ya kalau lah, tata pandang dengan pandangan ilmu. Siapa tahu Tuhan kena akan meubah hatinya nang asalnya pina mecal, ya kah, nang asalnya nakal, beubah aja, timbul kelakuannya katuju ke masjid, ya kah, katuju ke majelis. Nah, asalnya orangnya katuju menyabu misalnya, ya kah, katuju mabukan misalnya, timbul katuju ke majelis, bapak menyabu aja jua. Kada ya kalau lah. Karena innal asiya idza jalasa majlisal ilmi kana wasitatan li taubatihi. Orang nang maksiat bawa ke majelis itu jadi sebab orang tu bertaubat kena. Jangan dihapak orang nang maksiat tu ke majelis. Artinya kada mangaras. Ada istilah mangaras ya kah? Makanya julun kan ada amalan di antaranya supaya anak tu jangan tapi daur di rumah maabuti kakuitan bila dipadahi maucapi, menjawab, ya kah? Kuitan tiga bait, inya 15 bait membalas, ya kah? Nah, di antaranya urang bahari maambil tafaul lawan mimbar masigit. Makanya terkadang di mimbar masigit itu ada urang nang maandak banyu di situ. Karena tafaul orang nang badiri di mimbar itu orang salih, sebagaimana orang salih ini bapandir, makmum ini tunduk. Tunduk, mandangarakan khutbah tunduk. Sarahnya ai handak taguring kah? Ya kalau lah tunduk tuh handak mendangar, yang penting tunduk dulu. Nah, tafaul orang bahari itu di antaranya nang 40 minggu maandak banyu di situ. Sakali hari ka-39 dicuntan kawan. Jaga ya, ya kalau dingarani. Ada nang 40 masigit, nah, minum makan ke anak luar biasa. Karena fadilat tadi ya kalau lah. Bahkan bila handak guring tuh bagus ai bacakan inna anzalna nang pina mecal tuh tadi urangnya ya kalau lah. Harapan, cuman mun belum jua beubah kudrat Tuhan belum lagi kayapa? Bukan Tuhan kada mampu, Tuhan tuh kudrat qadir, ya kah? Innallah ala kulli syai'in qadir, cuman belum, hadangi ha, hadangi. Mun Tuhan tuh manggawi satumat lah, ya kalau lah. Jadi tatap baharap lawan Tuhan, jangan mangaras. Nak, jangan tangah malam bulik nak lah, jar. Kayanya subuhnya bulik. Kada malam ya kalau subuh. Bujur jua inya, kada usah ya kalau lah, yang penting dipadahi sudah jua, diikhtiari sudah jua, sarahkan ke Tuhan. Nya hadangi ha, ada ja saatnya kena. Jangan putus asa kita. Apalagi baya gara-gara nang tasipak cangkir, tajajak piring ha pacah, dimamai bungul mangsa tambuk temburung kada bakal hantu. Ini nya. Kada melihat ke biji mata nintu. Sing ganalan piring baandak dijajaknya bungul ini. Dasar katurunan hantu beranak jar. Oh. Katurunan hantu beranak berarti sorang tu beranaknya. Nya katurunan ya kalau lah. Kan lucu jua ya kalau lah. Anu emosi itu timbul karena mangaras. Kada rela terjadi. Nah, sama itu. Sama kita ini nah hujan, Allah mangaras kita ya kalo, mun dasar kudratnya hujan, hujan, ya kalo lah, munnya ampih, ampih. Ini siapa kah nang manahaniakan atau mamindahakan nih? Bila pina mahajan ya tuh urangnya. Kada kawa kita mangaras ya kalo lah. Sama laki, ya kah, rupanya laki ini bilanya saban malam tuh kada kawa kada manutui. Pokoknya langganan sudah. Tapi melihat jua lawan sikon bini, jangan dikarasi mun bini pina uyuh, ya kalo lah sorang baalah. Ya kalo lah kada kawa nang di bawah, nang di atas gawi. Nang kamana pahaman pulang lah. Ya kalo lah, anu, ujar nang laki, pesawat nak mendarat, pesawat nak mendarat, jar, ha, ya kalo lah. Ujar nang laki, lapangannya licak, lapangannya licak. Sudah ai, ya kalo lah, kada mangaras kada jua, kalo pang mahanggus lawan salawar bini. Kada, ya kalo lah. Nya ada saatnya kena, ya kalo lah, nang inya hakun, ya kalo lah, nang kada uyuh, bahkan betawar. Lapangan siap, jar. Nah, iya sudah. Lapangan siap, lapangan siap, jar. Sakalinya nang laki pulang manyahuti, pesawat rusak, jar. Oh, maraju ngarannya, maraju. Mun maraju tu ngarannya maanggap, ya kalo lah. Kada maanggap kita. Orang yang bijaksana adalah orang yang telah belajar memahami situasi yang di sekitar inya. Tukang urut tu pian lah, tukang urut. Sidin maurut tu bilanya nang diurut takuciak, lamahi sidin. Kaya itu kalo lah. Kada ada nang beistilah mun intu ja kada tahan lah jar. Kada. Ih, mun tarusakan ja kita picik, inya takuciak, dang tinjaknya. Ih, kada salah ya kalo lah. Inya sakit. Jadi tukang urut tu bisa melamahi. Nah, sakit lah jar. Bila takuciak, lamahi sidin. Nah, saparu ja hanyar jar. Oh, ih, saparu ja hanyar jar. Ih, takuni ja kalo papan lah tukang urut nih. Ih, ada gagampangan ilmu tukang urut tu kada mau mangaras. Sama nang diurut jua kada mau mangaras jua ya kalo lah. Paham tadi ya kalo lah, paham. Urang taakai sudah, iya tu kada malapas lawan urat sidin. Akai aduh, akai aduh, uma. Ini kada manambah manfaat urang beurut tu mun besanam, bulik beurut kada baampih ka silahu, betambah uyuhnya. Urang besanam diurut, nang patah-patah tu urat sidin. Urat patah nang kayapa. Ya kalo lah. Nah, sama itu tuh. Urang tu kada bisa, ya kalo lah, makan padas lalu kita hapak. Karena kita mahandaki urang ni kaya kita tahan lawan padas, kada kawa. Kada kawa kita mangarasi urang harus kaya kita, kada kawa. Kita kawa sembahyang bejamaah, urang belum, kita hapaki urang nang belum bejamaah, kada kawa. Kudrat Tuhan belum lagi. Makanya ujar Abah Haji bahari, ya kalo lah, jar sidin, munnya kada kawa di awal waktu sembahyang, di akhir waktu barang, nah, sidin. Saking lamah lambutnya sidin, ya kalo lah. Kadada istilah mangarasi. Urang tu kakanak tu belum bisa bejalan disuruh bukah. Bukah bungul. Bungul bukah bungul. Oh, mangaras. Nyamannya bukah kada bisa lah jar. Inya hanyar umur 2 tahun disuruh bukah, bejalan aja belum bisa. Nang bungul siapa? Nang menyuruh nang bungul, kan kaya itu ya kalo lah. Nang menyuruh nang bungul ngarannya. Nang kaya itu aja kada bisa jar, mangaras ngarannya ya kalo lah. Nmax mahapak lawan Supra Fit mah ngintu ja kada kawa laju lah jar. Unda hanyar jalan 40 nyawa manggatar sudah lah jar. Supra Fit tu pian 40, 20 gin manggatar sudah inya. Rrrr jar. Dapatnya nang tebengnya nang handak paculan nintu pian. Bulik ka rumah hilang baut dua tiga biji. Kada kawa dikarasi, ya kah? Likulli maqam maqal, wa likulli maqal rijal. Setiap perkataan tu ada tempatnya, setiap tempat ada perkataannya, dan perkataan tu pasti ada orang nang lihai tentang perkataan itu. Jangan dikarasi. Nah, itu tadi ya kalo lah. Nah, sama ai urang ajan jua tadi, kada kawa mangarasi urang supaya ka masigit. Yang penting kita jangan putus asa, insya Allah tabuka aja pintu hidayah. Jangan dikarasi. Apalagi kan kita bisa mendangar ada orang-orang saleh nang mau jua duduk umpat di tangah-tangah urang bejudi, di tangah-tangah urang mabukan, beapa? Supaya mairit urang nang kada paham ini jadi paham. Bukan dikarasi, ya kalo lah. Ya, nang sampai-sampai kisahnya itu meninggal sidin dipadahkan urang sidin penjudi. Padahal sidin kada bisa bejudi, datang abah guru. Kan kaya itu kisahnya. Datang abah guru Sekumpul. Ya kah? Memadahkan bahwa nang meninggal ini bukan orang biasa. Bahwa nang meninggal ini adalah zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi guru inya bejudi. Inya tuh kisahnya aja bejudi. Padahalnya di tempat judi itu berdoa, "Ya Allah, ampuniakan dosa-dosa mereka nang menggawi maksiat lawan pian." Bila sudah tuntung bulik, sidin dikira urang sidin umpat bejudi. Nah, sama itu kada mengaras tah. Jadi apapun nang di sekitar kita ternyata itu kada sesuai lawan kehendak kita, biarkanlah. Karena itulah sudah kudrat iradatnya Allah, kita belajar memahami orang yang di sekitar kita, kejadian yang di sekitar kita, yang atas kudrat iradat dan ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu semata-mata menguji ketauhidan kita kepada Allah. Bagaimana caranya agar kita memahami, masihkah lagi kita lawan Tuhan ni mencintai imbah melihat kelakuan sama ini? Masihkah kita lagi memuji ketika melihat kelakuan hambanya kaya ini? Nah, sama itu. Dahan paham ya kalau lah. Jam berapa sudah? Nah, sambungannya, maka apabila engkau mendengarkan muadzin padahal engkau di dalam sembahyang, maka engkau sempurnakan sembahyangmu itu. Nah, tikas itu gin ya kalau lah. Yang intinya malam ini dulu habis masalah adzan lawan iqamat, yang mana di situ kita belajar bahwasanya adzan dan iqamat itu adalah panggilan kepada orang-orang untuk sembahyang dan memberitahukan bahwasanya waktu sudah masuk. Dan orang yang adzan itu dikatakan Bilal karena awal-awal orang yang adzan adalah Bilal. Berarti kalau orang adzan dikatakan Bilal, maka orang yang sembahyang dinamakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang mengajari sembahyang adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang awal-awal mengerjakan agar pekerjaannya itu diikuti oleh umat adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang ajan disambat Bilal karena awal-awal nang ajan adalah Bilal. Berarti kalau kita sembahyang, harusnya kita mengaramkan diri kita kepada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebut dengan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang di dalam sembahyang itu sempurna dan lingkuplah ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kebaikan sidin kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita melaksanakan amal ibadah kita dengan ilmu yang sempurna, pemahaman yang sempurna, pengenalan yang sempurna, hingga sampai kepada sembahyang dan ibadah yang dikehendaki oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita istiqamah dalam menuntut ilmu, istiqamah beramal, dan mudah-mudahan kita berataan kada dimatikan kecuali kita bertemu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau hanya di dalam mimpi, dan berharap kita berkumpul dengan beliau di surga nanti. Amin, amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.